Kardom nili uruning tikathar Karbi Anglong news arning sama berta pini langkon ita. Karbi Unemployed Youth Association atum langbuku along get together amai padopon. Thang ni phai senior ni ada por phai kepen Karbi Unemployed Youth Association Dipu Subdivision Committee atum pen patur piponsi get together amai padopon. Along kuya Dipu Subdivision Committee amai phu Elvin Timunga hin pen mai chepahem pupon pen kuya Dipu Subdivision Committee chunbang biren phang choi hin pen alhi pachini pon. Bang so along alhi sar poman pen Kong Kateron PNRD Board Chairman nang chetong don lapen chopha luhia long pen kiri rong hang mai phulang buku Development Committee kuya klembang phu Mahendra Teron Karbi Film Society Office Secretary Longki Teron lapen abarim kuya klembang phu Marlov Timong lapen ongdung ke tikidingatum chetong don renti lapen non kidobom kuya Central Committee President Longkiram Teron kuya Secretary Sarim Timong Vice President Moses Teron Office Secretary Kambura Phangcho lapen Executive Members to anatum chetong don si RDP don Dipu Subdivision Committee kuya mati Karbi Anglong Youth Association Dipu Subdivision Committee pen pinilitum iposi la sondak krang abata itum kacethan kecimum apen de bidi sore kecipacoy la bangso itum dak langbuku along langsung itum get gudara program nang deng ilo sinitum la bangso pini people si kacimai pon nang kok ma pen people si itum la son kacingrum pon nang kok magala lo ilitum unemployed putih itum sakuri kawe owe kimi tum kopi si kikem nang poma kopi abiti bang si metaya king kacacar jap tek pen la bangso kacipareng tek je pan la bangso kikem pon jima pun la bangso bidi sore kacipacoy pon bang lalo nombor si bangke swallow tum sisteme alang litum kacali ington kok pen alang litum kacali ington kok pen kapreka sai kiklem non tek tapi awar sai kacini ni ba tawar kacini ni la bangso la hai itum kacimai bangso ni itum pias di Subdivision Committee hin mencepat tirpi pon sinon festival of prang man ini tum bang ingkoy bang thongke farman solo mate latung pan bang mataking kacacar dap thegje pan ini tum akijoy pen hon kiron ponji pansen ini tum aponi hotelang tapi tum festival of prang sila bang so solo tum man mataking kacacar thegje pan hon kiron ponji pan tum kacasik pon dolo asonang taksi tum supin so tum sutame sakuri pen to akhan lokle pen itu metaking kacacap thegja fan pusin itu pen food processing unit pen itu state bank tu men tingmai pen hai itu bidi sore pen training and pen achar ki bi pen chenglo pen mistri account pen kapek tu tum dopik lang stame la bangso itu dak non social media lo mange paklang et uti delo stame itu pen an itu training kacipi pon pas stame itu kacik pon dolo asi itu isi kacunuri bang ke itu ke kawe det pen ki claim posipin itu Karbi Anglong ke theke ding itu apa non konsil kacari aja kong ke do tum stame ni itu unemployed ayud tu fan nang itu kanghon kajin tu pen ini tum ko penya program ke deng long stame ni tum apet pen nang hang pen nang nuri pen nang to hin pen ni tum aphan nang cerap nang to duni fansi Karbi Anglong Autonomous Council kacari asiem Dr. Tulirang hang bang stame ni tum katunuri pon do apen a constituency channel itum non dak non difu LA kepalo mate itum difu staff yang kepalo bangke ladake lumbajong kepalo pon do dhonsuri kepalo pon do la pente singasong kepalo pon do asila so hawa long stame itum kithiki dingalong stame itum kacunuri pon do je athe itum la subang so kidam long mangke itum kacuhang thapan kali itum non pen itum puno nitum honne ron pon je putame itum han kopene handloom department pen yong situhan nang pipe porte tum ciron pon te apen kaprek department nang situm tuhang tusrek to nungri dam pen si itum member tumha itum kikana pet tumang sutame itum bang kecirap polong se chonang taksi kidam tang social welfare department apen te sport department atum pen nang kirap kanghon kejinsu nang kirap pen itum penan owikimi lo kecari ington kokpen ke patu aning ke hangat tuhan kustame militum football ipum apende badminton apende volleyball hai stame itum kiron pon ang hek tipakeng pon nasi toro nangi social welfare department apende sport department apende stame asunong kaprak department Borthoi so Oveching Sports Club atum pen ingdeng pho Karbi singkan kimi katalondon
West Karbi Anglong Rongkhang constituency ke parlo bor thoiso pathua klamalong thang chikloni phai isiar ni bor thoiso oveching sports club atumpen ingdeng pho Karbi sengkan kimi mesen pen talondon bangso jai mekalong alihia mana peng pen kachitong dun sarkari bor gaung bora seng timung bortaman member terang motijar Khon Singh Timung, Rongasar Rup Singh Timung, Longbir Teron ICDS worker Amputerang Pi, Dolina Timung Pi, Kache Terang Pi, Sikobe Pi, Kaku Tisopi, Sam Singh Terang, Ram Timung, Biren Timung, Mondhon Timung, Long Sing Ingleng, Lapen Kaprek, Man Penkido Ketikidingatum, Chetongdun. Karbi Aratatum, along Hakko Pirtekang Duga Hot Pentame, Thanga Chikloni Pai Isiani, Ke Ningkan Kimi, Talondun Bom. Bangso ningkan kimi ketalon pon kaprek hawara long setami rongara datum chingrum pet pensi ningarong chipidun non wi kimi atum pen kethekeri nang ban bom pen Karbi Anglong hawar tin setami Karbi singkan kimi ketalon dun along kaprek ajai mek pedo pon pensi talon dun lo lason thak si bor thoi so pathua klamalong setami obe chingri sport club atum pen patur pi ponsi kadokawi rongara datum Karbi singkan kimi talon dun lo Bangso Karbi singkan kimi katalon panalong ada por bhai troxia por malom pen oveching sports club alama inthur pon pensi pangcheng pon la sopi bor thoiso arong adang pialong man kedo karli tang atoma phan chikemo pon la sopi klim somar okorjang sarpimar sarmar risomar atoma phan kaprek kachepati ajai mek paman pon Lapen det penapi radamai pi paman pon radamai pi along kado kabe bor thoiso arong aro kethekiding kedoan atum anaphan kedam tanga sengkan ke pasatlang krihinia satlang ki undun lapen kaprek atum aphan karcho jaimek pedopon la solong ko sonsi rong rup lapen ki none prang ko sonsi owe kimiatum kacharli pen kedang lo kaprek along ke pa prang dun thek jima alam chetha jimum ponsi jaimek misen pen pachun pon Borthol pen Priyanka Balmiki Karbi Anglong News Kadom Nilimen Nakitimu Nilidak Borthoiso Non Bini Hang tadi isiani Katalon pon Abangsu Kacet pahem pon Aklap Borthoiso wi jingri Sport club along nili Secretary lo Lapen Niltum Indeng poan lo Abangsu Karbi singkan kimi katalon pon pining pen indeng poan lo nasi labangso katalon long nilitum sport club poifis dadak amotodo je sport education cultural lasinitum la uwi chingri sport club kubanga labangke pathuang deng det kali ini tum education pu dikha lo lapen la cultural hintalo lapen un anke efrang dojilang kustame kabor ipon labangke rong ru jingthul asai sideng konbom lo lapen nilitum kebang jilang owe jingri Borthoiso oi jingri sport club hin penta kusonsi non uwi kimi tumhan lamlun tomo lapen kachari angdeng kusonsi ka phang duinma lapen kuson angdeng si ki hok pondima hai putha ba nitum deng ponbom lo lapen kirang jilang aningkan nitum labangso a program bangke deng pon bomji talon pon bomji lapen pini nilitum owi jingi sport club ahin pen ke jingi si genitum angdeng bipon lake dirim atichor aprang sidak laswa club sengse aprang mane kachipadu laswa Borthoiso pakhua klam menangji chok nangji obi kimi tuban info ponai po karlitang alang itu akan cikemu ponlo kemo pedo ponlo lapen phukum kemo pedo era phi lama info ponlo nitum
club ai hin pen leg posting itu lama kang thu la bang pidu poniglo la pen la lama in tu ponder kana phi ning tum la welcome song dipon la pen welcome song dipon der kana phi la bothoi su angkang risoi jang sarmar sartimar la pen angklim ang far alang litum manda ason pathu angdeng dipon lo pathu angdeng ju pen iltum nilitum aluhi chopha et pen api mai aluhi ar tu pon lo la pen aluhi sarpo alang litum han ar tu et pen api non pini to dap pen kacipate amukha mane cipate osomar kibi ichi sarpisar tu kacipate alabang so anong i niltum pazir kono lapen nong i pazir det kana phi niltum dak mai pi bang pansing kon ko KSA Chintong Head Branch Pen Patir Piponsi Chintong Rong Jangphong Sen Salua Klamalong Ingdeng Pho Karbi Ningkan Kimi Katalon Pon Nijang Karbi Anglong Lakha Ke Thom Chintong Constituency Ke Parlo Rong Jangphong Sen Salua Klamalong KSA Chintong Head Branch Tum Pen Patir Piponsi Ingdeng Pho Karbi Ningkan Kimi Katalon Pon Son silabang so katalon panalong ada por bhai troxia por malong pen KSA Chintong Head Branch Maipu Khorsing Rong Pia Hin Pen Jalin Ponsi KSA Song Alama Pangchar Pon Puthot por bhai troxira chitima por malom pen KSA Chintong Head Branch akong chunbang ahin pen Jalin Ponsi KSA Klembari matuma phan kachkimo jaime deng Ponsi puthot sayemo pathu parongro wo sangtar kelang hai hui asai sitami klempon lapen puthot arnitilia por radamai pi paman pon labang solong KSA Chintong Head Branch amai phu Khorsing Rong Pia Hin pen mai chari Ponsi radamai pi pangcheng pon labang so mai long alihia manaping pen kachatong dun Jonathan Terang AEE Water Resource KSA Hamren Regional Committee Amaipu Present 20 KSA Hamren Regional Committee Kong Chunbang Anthony Tiso Chintong Lindok Chintong Rongarak Borpator Atumpen Chenglok Rong Jangphong LP School Headmaster Sarsing Bongrong Memorial English School Headmaster Rong Jangphong Arong Asar Sondro Teron Social Worker Kamlesor Ingti SGB Atumpen Chenglok Pinaan Kithikiding Atum Chetong Dun Rinti Lapen ajo opor lun kan amalin setami paman ponsi mesen pen ningkan kimi katalon pajut pon Amri pen Hemari Bongrong report Karbi Anglong News lam lun tomo alhia tumpen stami koson si khai kaching produn thaki ma koson si kacharlia mo hin pen chenglo khawar kapat kachai kon thagi mena long wi long koson ka choklem pen si mena jongjung ke reng long ji la habar sai stami pin kenan ke khan ton lo ninga rong park bigno la pen ka anang liku piningan ke ningkan pho an si continue nang talon la pen ke rang ji langan ni stami la an se ladak arat pen jong se kachit produk lo te alang liku dak Chintong Head Branch pen stami kal la so kar biningkan kini la se lir along pon un bom pon la sinin nili karbilo charlia song hamre regional committee amai tu hoi pen nang litum la bang so media atheng no pen aching hon sarkur karbi arat phasten ni karbi sengkan kinya kardong pajir lo alang tu phastame pininga sengkan rengdok reng ni pen ki claim ke da mamu chukim chorang chutiki chutiki kacharlia moto an sitame mesen me pen tum thangna da kisung khabe pen so se un e pen kahin wa tomon pen intu kanang pajab jipin pen lutum kejok wan pen na sai ke claim long ye ji pan tu kranti ra sinja long hu jule han labang so media pen report kan ni kan tu ke laplo ningkan kimi katalon dan ningkan ban kapitai lapuson le itu ningkan ban katalon bom pedang bom lapunai kali ini tum piningan ke 24th century lo pinikar biningkan kini nang katalonon tadi tum ningkan korpon ningkan ko ratok nang le anu laswang bong pen ini tum arah tum koan si kepap hilang ma koan si kepap kan dulu ma halat itu jelakhanan ji piningan ningkan la Khel Maharan 2 District Level Competition Kepathu Kepang Chengpo Ar Koini Phai Hiniar ni Hanjanglang So Sport Association Kepathu Aklamalong Khel Maharan 2 District Level Competition Kepathu Kechengpo
pini district level competition ke pathu ponla ke football si pathu pangcheng ponlo DPLA pen harakhat eliang bongsi ingtang rak pen hinang bong goal chithapapor chok det ajok aphi thu penalty tour si DPLA atum goal ke thom lapen harakhat LA tum goal hini ansi chitu anchora jok DPLA atum chipa hai pondatlo sonsi khel maharan tu kabaddi ke pathu LAC pen ke haidona tuma phan nong isitami pajir ponlo Sonsi Khel Maharan 2 district level competition along Alhisar Pia Manpen Sarapathar MAC Kadum Terangpi Jivan Chandra Pathak Hanjanglong Sport Association of Maipu Manpeng Alhia Manpen Dipan Korbora Executive Magistrate Bokajan Philip Teron Chairman Food and Civil Supply Borsing Terang Everester Assam Gorov Sumit Ingjai Referees Empire Judge Kasam Pro Debronghang, Assistant General Secretary Kasa, Manohar Singh, ex-Bokajan Town Committee, Saradinghi Bokajan Lems Chairman, Rilipson Ronghang, District Sport Officer, Dipu, Hemari Tokbi, Maipu, Hanjanglangso Bajar Committee, Hanjanglangso Press Club Maipu, Klengdun Terang Anparta, Manpengidoke Hekidingatum, Chetong Dunpen, Aliralon, Pidun. News Text Report, Karbi Anglong News.